Mwatamburwa kumusanza kwesu kwalonko tuzumana na mulwendo lwesu akapukuka Buumi kwa Namusefwu mwiki yamana twakati kulanganya Cibalo 5 koti mubuza bwasuno tulazumana na mu Cibalo 6 Namusefwu mujimo jimbi Namusefwu wakakhala abayali bakwe katalitondehi kutyompwa usikira mwana naga bamwezi omwe wakwihalwa bantu bakati kumuseka kabamba uti wakamitira mushokwe mpona musanko wakamukaga awalo musanko wakwe wakatwanga takachiri kuyanda kuswanga nangwe ufumbwa kubusena kumwi kambira bantu uti wakamumiha biyo awalo mukaintuwa matimba wakati kunga amubona Namusefwu kwa mmekwa bapale gaimba bakazunda musobano kuyenda kuchisiya moyo omwe hinyina kumwi gamba twambo tubi mupairo wakwe Namusefwu wakati wakuti atakachinduluki kutyompya bahali bakwe mbo bakamupa chindi chabiri kujokera kuchikolo alimwe akaperekecha nguzo bauhi Namusefwu mbo akati munene uyide alimu wakahichiyandika mu Buumi bwa mwana akwe wakabweza lwendo kuya kuyandaula chikolo cha mwana akwe chikolo chakajanika alimu munene wakalemberwa hakali kuyandika nakajokera ung'anda mulumbe wakatambulwa kuli banyina Namusefwu chakukomana banyina Namusefwu mbwakali mukaintu munkutwe muchiyindechi bakali yobwede malingo bakali kujana mubukutausi bwindene echi chakapachorwe kubahali bakwe mwana oyu khambo bakaperehangawo mali kuula yonse inthu hakali kuyandika chakapambuli kuti twakali lwendo lwakusangu nakuya kuchikolo chipati khambo yonse inthu wakaulwa hipya mbuli mabusu masokesi uniformu bege lya mabuku ihakulembya ahimbi hintu ihakupereha kuchikolo mbubo jakelera lino kuti Namusefwu wakali kunoko hakutalika chikolo alimwe busu bano bwakasika bwakunka kuchikolo bayali bakwe Namusefwu bakamusindikira kuchitishini cha myota khambo muchiyindechi wakali buhikale busena kwakali kuya bunjaka bwaba mukamatimba wakaindwa kuchitishini kuti babone na wakali kunka nchoveni mukahinyina kwa imwa mbuti kuli nkopaya akanyononyono kanzoka khambo luolo wakapa umide kale buzo wakaindalwa kuti Namusefwu ujokera kuchikolo wakatanda mwana msimbi ampaya yakwe lumwemwe kaluli kumakosi ihabwa kali buzo bubotu mu Buumi bwakwe Namusefwu muchiyindechi mbaka ni yakali biyo yomwe eyi yakali yakubikira manu kuchikolo utekwa akazwidirire akambo kachaka muchitikira wakali kubona mbuli kuti pasankho bonse mbo bakapede kuba abumperenge butagwahi mbokunga wakali mwana musongo nkokuti tichakali kuno mukataha kuzwidirira chita kuti alimwe musankho akamunyonganya mwana akwe wakachala abayali bakwe kapamusanina mukupawa mpongo awang'ombe chakutatyompwa nokuba kuti chakali chiyumu kusiya mwana wa mwezi omwe Namusefwu wakali yumya nkhambo kumwi echi chakali kunoyo gwasha mwana akwe kumbera amazuba tanakali kuyanda kuti bayali bakwe akapatole anse alimwe waro musankho nakawa kuti banyina mwana akwe baonka kuchikolo kwakapuka munyono wakuti mwana mushonto wachala werede kuti kachinyonka oku kwakali byokulira kwa mukami khambo matimba kwakwe takani ngaunkide kubona mwana wakali kubona mbuli kuti gwamana ono Namusefwu wababiyo mujembere wa mumunzi chinthu nchakarupide matimba nchakuti Buumi bwa muntu buli mumanza aleza ano mazuba akatonkana Namusefwu wakapereka changuzu kuchikolo alimwe yonse wakahibweza amanzi obiro kumunzi wakali kunka hikolo hajarwa alimwe nchechindi nakali kukahaba hali milimo indene mubukutausi bwakwe mubiri wakwe wakachincha alimwe nkambo wakali kuboneka mbuli kuti tanahede kanyononyono kakatalika kuli matimba wakabonede mbuli kuti Namusefwu ulachembala Namusefwu hawalo takachiri kuyanda kuswena monsiri ya matimba alimwe amwe hinyina wakamuyunga kuchita chinthu chipi mbuli mbotu hikale kuti chipi chitopera ulacho matimba chakamuchitikira nchatakali kuyeyera opo bwakali buzuba nakali kumilimo mbuli bwakahipide kuuma babi muntorongo ngayichito ncho hipide chilumiya ntale bwakali buzuba bubotu muli bwabiri chindi pamwi bantu nobakatora mubi kupulisa ngo bakajatide gabba mumapopwe mumunda mubwini mubi oyu bakali muumide kaleno bamutora kuopesi liya bapulisa abobo bakali kuyenda biyo kuti akasubulwe kumulawo no bakamusiha biyo kuopesi liya bapulisa matimba ngo akajanika ulabereka wakamutambula muntu oyu akumulembera herede honse mbuli mulawo mbo werede
matimba wakamubuya mubi oyu mibuyo indene pona wakatereka kumuuma chimboko mbwakamuumina chimboko chatatu oyu mubi wakafwa matimba wakachala walakama mbuli kuti gwina nchabona gari jatide kumutwe kayowede muntu wakabona swi mumenda gaindika nini vantu vakavungana kupulisa luwaile lwakalira kuopesi pati kumazabuka kuvahivya kuti mupulisa wajaya muntu vantu vakamusandukira kaindika nini matimba akumubwentera kuti wajaya muntu oyu mubi wakatorwa kuchibhadhera chipati kumazabuka guya kuyovorwa mitunda ya vantu mutontola iha bwakavabuziwa bubi kuli matimba simbi hakamulirira mukulava kwaliso wakatorwa kupulisa mpati kwalo kwakakahikwa mubusena mukahikwa valindira kuvetekwa matimba wakakhala kumazabuka myezi chisambomwe muchindeci Namusefwu wakali mu grade ya mamanino chechindi nchakali kulipambira musunko mupati Namusefwu wakali kunhaviyo ndudu pesi kwina nakaonkide kumubona wehi mwana akwe Namusefwu wakalemba musunko matimba kachiri kupulisa nakapiruka kumuzi wakabweza mwana akwe akuya kuchilanga kwalonkho akakuliyokehera takali kuyenda kunhamakani aja tikiha matimba pe muchindeci duntira wakali kwenda nokuva kuti wakahipideka pati panyina kuli kuita kuti vama wakakhala kuchilanga mwana akwe limwi vutebuzibwa mu grade 12 bwambwa mukuva acholwe wakajanika hiyo yonse wakapereka kapoto vahari vakwe vakakhomana kapati akuzumana na kumukulwa iha wakaenda viyo mwezi omwe kuzwa chindi Namusefwu katambwide vutebuzi bwakwe matimba wakapetekwa mpona chisupulo wakapegwa kuya kuntorongo pesi taakakhala kapati wakazwa matimba mulimo wakamanina limwe mpoonawo alimwi taakajisinguzwiha kujokera mumutavi ngwena wa vupulisa gwakachala viyo Buumi bwakupengapenga amukainthu wakwe iha jiviji lauma nonzuvo yamuka mambo atugole mpoonawa koti atukakuswangana alimwe nhwiki ivola mu Cibalo 7 mbovo